Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ efirinde Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Qırımtatar halqınıñ şurası, onıñ vazifeleri ve maqsatları, bugün programmamıznıñ mevzusı kene de böyledir ve studiyamıznıñ bugünki musafiri, añlağanıñız kibi, şura azası, bundan ğayrı, filologiya ilimler doktorı, Qırım federal universiteti Tavriya akademiyasınıñ qırımtatar filologiya kafedrasınıñ professorı Lemara oca Selendili. Lemara oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Lemara oca, fevral ayında Qurultaynıñ nevbetten tış sessiyasında Qırımtatar halqınıñ şurası meydanğa ketirildi. Siz de onıñ azası olaraq saylandıñız. Mına, endiden başlap, siziñ vazifeleriñizge neler kire, neler ile becerecesiz, nelerni becereceksiñiz? Eger umumen şura aqqında desek, şura qırımtatarlarnıñ bütünley olğan meselelerinen oğraşacaq, inşalla. Maña kelgende ise, men, elbette, tilşınas olaraq qırımtatar tili mevzusınen, tasil, ilim ve gençlik siyasetinen oğraşacam. Şu saalar menim içün pek müim ve inşallah bu yolda çalışırmız, milletnen beraber elbette. Lemar oca, biz añlaymız, mına planlar elbette endi-endi tizile, endi tekrar-tekrar biz de ayttıq, şura terkibine çeşit saalarda çalışqan insanlar kirdi, on beş aza. Nasıl etip mına böyle beraber iş tizilecek? Şimdi meni añlağanıma köre, er kes öz saasında plan tizecek ve maña köre, yani bu meni noqtaiy nazarım, plan bu ayrı tedbirniñ yapılacağı degil de, maña köre, biz ayrı bir yöneliş içinden, yani yönelişini köz ögüne alıp, böyle büyük bir kontseptsiyalarnı azırlamaq kerekmiz. Meselâ, maña kelgende, men yañı bir şey uydurmaycam. Biz, er kes bile ki, men tasil naziriniñ muavini olğanda, qırımtatar tasili kontseptsiyasını yapqan edik biz. Ve menim içün bu kontseptsiyanıñ er punktı müim ve men özüme köre bu kontseptsiyanı canlandırmaq içün tırışacam. Ne içün? Çünki bu kontseptsiya üstünden, bu kontseptsiya boyunca pek çoq alim çalıştı, ocalar çalıştı ve Onı bir ufaq-tüfek şeylerden, yani er kesge belli olğan sebeplerden qabul etmegenler. Bu sebepler nasıl? O vaqıt tasil naziri dedi ki, siz anda sürgün, sürgün halq kibi keçesiz, repressirovanıy kibi qayd etesiz, siz böyle degilsiñiz, amma biz bilemiz ki, on dört senesi Rusiye Federatsiyanıñ Cumhurbaşqanınıñ emiri çıqtı, ukazı çıqtı ve oña köre biz de devam etecekmiz, çünki bizim tam kontseptsiyamızğa yaqın bir emir. Ne içün? Çünki şimdi Kimse bizge böyle sürgün etilgen halq ya da sürgün etilmegen halq degen bir olmaycaq sual qoymaz. Bütün dünya bile, biz Qırımda tamır halqmız, biz Qırımda azlıqta olsaq da, biz tamam bu topraqta şekillengen halqmız ve 2014 senesi çıqarğan ukazğa köre, biz öz aqlarımızı yañıdan tiklep, er şeyni qaytarmaq kerekmiz. Ve, elbette, kontseptsiya boyunca adım-adım tasil içinde öz işlerimizni yapacamız. Meselâ, Men böyle tüşünem, biz ufaq şeylerden başlarmız, amma bu ufaq şeyler, maña köre, milletimiz pek, milletimiz içün pek müim. Meselâ, qırımtatar tiliniñ yazılışı. Rus tilinde defisnen yazıla. Şimdi biz epimiz bellidik ki, bu tek orfografiya, yani imlâ qaidelernen bağlı ve er yerde yazamız qaidelerge qarşı. Amma böyle degil eken, bir standart bar eken ve biz şimdi. Yollarını tapıp, bu standartnı deñiştirmek kerekmiz. Bu standart ta sovet zamanlardan qaldı ve Ukraina bizge iç köz-qulaq olmay edi bu meseleden. Biz nasıl istey edik, öyle yaza edik. Amma kerçekten böyle halqara böyle bir komitet bar eken, standart boyunca, ve biz onen iş tutıp, bu meseleni çezmege tırışırmız. Ekinci plan, ekinci adım, yani bütün adımlar birinci, ekinci olmaycaq, olar parallel şekilde ketecek. Şimdi biz statistikanı toplacaqmız ve, elbette, tam kontseptsiyada yazılğan kibi, Fen ocalarnıñ meselesini çezmek kerek, qırımtatar tiliniñ translâtsiya meselesini çezmek kerek. Em de, bilesiz, qırımtatar tiliniñ translâtsiyası degende, maña böyle bir fikir keldi, böyle tüşünem ki, biz aytamız, bizde milliy teatr bar, milliy televideniye bar, milliy müzeyler bar, amma bu milliy Yönelişlerden iç bir umumiy noqtaiy nazar yoq. Yani kontseptsiya yoq. Biz qayda yol tutamız, ne isteymiz? Çünki mına baqamız, televideniyanı alsaq, elli ellige. Çünki köz ögüne bir soñ noqta, yani maqsadımız belli degil. Qırımtatar tilinde laqırdı etemiz, amma biz bilmek kerekmiz, esasen bizim televideniye milliy tüşüncesini translâtsiya yapmaq kerek. Qırımtatar teatrosını alğanda, mında da, elbette, qırımtatar tilinde numayışlar bar. Biz qırımtatar teatrımıznı pek sevemiz, amma şimdi endi biz birinci etaptan keçtik, teatr bar. Ekinci etapta ise biz teatrnı bizim tilimiznen bağlamaq kerekmiz. Meselâ, qırımtatar tilinde dramaturgiya inkişaf ettirmek kerek, dramaturgiyanı. Qırımtatar tilinde pek az eserler yazıla ve biz onı teatr kontseptsiyasına kirsetmek kerekmiz. Bu menim fikirim. Men şu saada şura azaları ne tüşüne mendan bilmeyim, çünki er kes şimdi fikirlerini toplap, toplaşuvda olarnı añlatacaq. Soñra, meselâ, qırımtatar medeniyeti, medeniyetini teklev kontseptsiyası olmaq kerek, menimcesine, çünki biz milliy degende, Birinci yerge milliy tüşünceni almaq kerekmiz. Yani Şevki Bektore yazğanı kibi, böyle tatarlıq olmaq kerek. Tatarlığım degende, bu milliy tüşünce, tatarlıq er yerde olmaq kerek. Ve şu saalarnı men episini qırımtatar tilinen bağlayım. Ne içün? Çünki esasen, yani Eñ merkezinde bizim tilimiz tura. Ve şu tilde çalışqan teatr, şu tilde ve şu tilnen bağlı olğan bizim medeniyetimiz ve ilâhre. Yani men böyle tüşünem ki, milletni yañıdan tiklev bir kontseptsiya olmalıdır. Ve bu kontseptsiya çeşit türlü tedbirlerden ibaret olıp, noqtaiy nazarlardan ibaret olıp, bizlerge yol köstermek kerektir. Ve elbette, şu şurağa kirgen bir-eki adam öz başından o kontseptsiyanı uydurmaycaq. Men tüşünem ki, bu kontseptsiyanı yazğan vaqıtta biz qırımtatarlar içinden öz noqtaiy nazarını taşığan ve bir de bir fikirge malik olğan insanlarnı da davet etecekmiz, mütehassıslarnı davet etecekmiz ve böyle iş gruppalarını tizip, biz eñ az, yani az vaqtında böyle kontseptsiyanı meydanğa ketirmek kerekmiz. Ne içün? Çünki biz şimdi aytamız, bu tedbir yapacaqmız, bu tedbir. Yani bizde böyle qısqa tedbirli plan olmasın, böyle tüşünem. Yani biz şimdi on yıl içinde ne yapacaqmız, onı tüşünmek kerekmiz ve ufaq şeylerden başlap, büyük şeylerge yavaş-yavaş yaqınlaşmaq kerekmiz. Böyle tüşünem men. Lemara oca, siz, elbette ki, böyle bir faal noqta-i nazarnı tutqan insansız, amma şurada çalışmaq, anda andaki vazifelerni becermek, o da işte böyle bir qoşma iş, qoşma yük aytsam olur. Nasıl etip oldı işte böyle qararğa keldiñiz şura azası olmaq? Ne sebepten? Bilesiz, Kerçekten men çeşit türlü şuralarğa kirem, tek qırımtatar milletinen bağlı olğan şuralarğa degil, bu da tasilnen olğan çeşit türlü federal şuralar bar. Ondan ğayrı men türkşınaslar komitetine kirem, Bütün Rusiye türkşınaslar komitetine kirem, çeşit türlü ekspertizalarnı yazam. Yani bu, bu da bizim işimizniñ bir de bir parçası. Ve, elbette, maña bir qaç kere teklif etken ediler çeşit türlü şuralarğa kirmek içün, amma men böyle tüşündim, şimdi tam zaman, em de tam zaman degende, Men biraz çetten baqtım, kim ne yapa, kim ne yaptı, kim nasıl tüşüne ve nasıl yol tuta. Ve dedim ki, men olmasam, kim olur? Ve, elbette, insanlar çoq, amma men, menim de işimde bu Şura işinen bağlı olğan çeşit türlü meseleler bar. Meselâ, biz fakultette çalışamız, qırımtatar tili, edebiyatı ocalarını azırlaymız. Şu ocalarını azırlağanda derslikler kerek? Kerek. Bu meseleni şura çezmek kerek. Ekinci, Meselâ, mektepteki fen ocaların azırlav meselesi. Onı kim yapacaq? Elbette, fakultetniñ ocaları programmalarını azırlacaqlar. Şu programma azırlamaq içün şartlarnı kim yaratacaq? Bu şaraitni şura yaratmaq kerek, bu meselelerni kötermek içün. Ve ilâhre, ilâhre. Meselâ, bizim fakultetni bitirgen talebeler qayda çalışacaq? Şura öz boynuna kadrlar meselesini de ala. Ondan ğayrı, bizim istidatlı balalarımız nasıl devam etecek? Olar em de ilimnen oğraşmaq kerekler. Şu ilimnen oğraşmaq içün grantlar olmasa, proyektler olmasa, aslında bu ilmiy sistemadan tizilmegen, olar nasıl devam etecek? Yani bütün Adım-adım, er şeyde, er şeyniñ öz derecesi bar ve talebeler adım-adım bütün derecelerden raat adımlamaq kerekler ve olar adımlasın dep, biz de, bizge de çalışmaq mümkünat olsun dep, biz de bu şuranen çalışmaq kerekmiz. Yani meni işim tam bu şurada yapacaq vazifenen bağlı. Çünki, meselâ, Em Qırım federal universitette fakultet bar, em de Qırım pedagogik universitetinde fakultet bar. Biz beraberlikte ne yapıp olamız? Endi ne yapılğan? Bir reviziya yoq. Nasıl kitaplar bar, nasıl kitaplar yazmaq kerek? Soñra, meselâ, fakultetlerde kitaphane barmı, yoqmı? Çünki er kes bile, siz de bizim talebesiñiz, er kes bile, biz yıllarca kserokopiyanen çalışamız. Ondan ğayrı, biz şimdi yañı zemaneviy zamanda yaşaymız. Yani internet vastasınen bazı şeyler yapılacaq, çeşit türlü gadjetler qullanmaq kerek. Onı kim yapacaq? Onı biz planlaştırmasaq, onı biz köz ögüne almasaq, elbette bir şey olmaycaq. Onıñ içün men tüşündim, dedim, boş vaqtım olmasa da, kerçekten boş vaqtım yoq. Amma, dedim, eñ azından, yani milletke payım olacaq. Tatarlıqqa böyle payım olacaq, onıñ içün razılığımı berdim. Elbette, biz çoqusı aqşamları toplaşamız. Amma, inşallah, bir ayrı odalar olur, inşallah, bir sistemağa kirermiz. Ve esasen, belki, Qırım Cumhuriyeti bizi işitir ve bizlernen çalışacaq nazirler öz fikirlerini toplar, öz aqılını toplar ve şimdi bizim toprağımızda, bizim cumhuriyetimizde bizge bir qol tutar. Çünki işimiz pek çoq. Endi qayd etildi ki, Lemara oca, mına, şura azaları, olar köz ögüne çeşit aktual meselelerni alıp, olarnı adım-adım al etmege tırışacaqlar. Men belesem, mına, halqımıznıñ eñ raatsızlağan mevzulardan birisi, bu yaşlar arasında, yaş nesil arasında bizim ana tilimizniñ ğayıp olunuvıdır. Mına, bu vaziyetni nasıl deñişmeli ve aslında onı şimdi deñiştirmege mümkünmi ya da yoq? Nasıl siz tüşünesiz? Mağa köre, er hastalığınıñ öz darısı bardır, öz ilâcı bardır. Ve şimdi bir şura kelgeninen bütün meseleler çezilmez. Elbette, er kes añlamaq kerektir, evde tuvğan tilinde laqırdı etmek kerek, yani tırışmaq kerek. Bu birinci. Ekinci, Küçü olğan insanlar, olar qırımtatar tilini ögrengen insanlarğa, tedqiqatlar keçirgen insanlarğa ya da istidatlı olğan balalarğa qol uzatmaq kerekler. Ve, elbette, şura çette turmacaq. Şura öz işini yapacaq. Meselâ, kitaplar yetişmemezligi, meselâ, çeşit türlü tedqiqatlarnıñ planlaştırıluvı, belki, men ayttım ki, bizim bir de çalışacaq saamız bu gençlik siyaseti. Niçün biz böyle adlandıramız? Çünki qırımtatar milleti içinde, gençler arasında pek istidatlı balalar bar. Ve o balalar tek qırımtatar fakultetinde oqumay, olar biologiya, himiya, fizika fakultetlerinde oquy. Çeşit fakultetlerde. Ebet. Ve bilesiz, eski zamanlarda hayriyet cemaatlar bar edi. Ve bu cemiyetler, olar çeşit türlü böyle aqıllı balalarğa yardım ete ediler. Şu arada belki biz de bir böyle, bilmeyim, iş çıqararmız, bir alet, belki bir konkurs, belki bir premiya meydanğa ketirermiz. Men bilmeyim da ne olacaq, amma maña köre, bu istidatlı balalarnı körip, olarnı tapıp, olarğa qol tutmaq kerek, olar devam ettirsin dep. Çünki biz, bizim milletimiz pek meraqlı millet, aqıllı millet, er vaqıt oqumış millet edi. Ve maña köre, şimdi biz bu oqumış balalarğa yardım etmek kerekmiz, iş tapmaq içün, devam etmege istese, meselâ, aspiranturağa kirmek içün yardım etmek kerekmiz, meselâ, belki konferentsiyalarda iştirak etmek, Belki, maqale bastıracaq olsa, siz bilesiz ya da bilmeysiz, bilmeyim, bizim işimizde biz er şey öz cebimizden töleymiz. Yani maqale basılsa, konferentsiyağa ketmek kerek olsa, o episi bizim cebimizden çıqa. Çünki universitetlerniñ çoq vaqıtlarda böyle gumanitar saasına para olmay. Ve biz sotsial bir effekt meydanğa ketiremiz. Ve maña köre, böyle istidatlı balalarğa biz qol tutmaq kerekmiz, olar Qırımdan tış bir yerge kitmesinler. Olar mında Qırımda yaşap, öz istidatını qullanıp, milletimizge fayda ketirsinler dep. Esas iş, maña köre, böyle gençlernen çalışmaq kerek, çeşit türlü taraflardan. Em de qırımtatar tili mında mında da pek müim. Lemara oca, kerçekten de çoq yazıq, amma böyle fakt, bugünki künde mına ana tilimiz ekseri allarda tek qorantalar içinde ya da çeşit aliy oquv yurtlarında eşitile, amma o da kimerde ola, kimerde olmay. Nasıl etip yapmaq, mına qırımtatar tili Tek qırımtatar cemaatçılıq arasında degil de, bütün Qırım cemaat arasında darqalsın. Nasıl etip onı yapmalı? Bilesiz, 2009 senesi, soñra 2011 senesi biz keniş daire, daire keñleşsin degen bir luğat çıqarğan edik. Bu rus, ukraina ve qırımtatar tilinde böyle oqutuv luğat. Bu luğat orta yerden çıqmadı. Böyle felsefiy bir kontseptsiya bar, daire keñleşsin degen kontseptsiya. O nenen bağlı? İnsanlarnı bir yerde toplağanlar, aş bergenler ve uzun-uzun qaşıqlar bergenler, bu aşnı aşamaq içün. Olar uzatıp-uzatıp tırıştı, aşap olamaylar. Soñra birisi aldı, başqasına uzattı. Ve şu arada olar añladı, bir-birine böyle damla-damla, azar-azar uzatsalar, olar em toya, em de yaşamağa çare bar. Biz Qırımda da böyle bir-birimizge bilgi uzatıp, til darqatıp, özara böyle qaynaşmaq kerekmiz. Ve qırımtatar tiliniñ funktsiyaları olsun dep, elbette, biz onı, bu birinci esas ğayemiz, onı köz ögüne alıp, biz qırımtatar tiliniñ funktsiyaları olsun dep, çeşit türlü adımlar yapmaq kerekmiz. Amma bu adımlar böyle basqınen olmamaq kerek, insanlarnıñ isteginen olmaq kerek. Şimdi, meselâ, bizde Terciman tükânı bar, e? Ve men bilgenim kibi, şu tükânğa tek qırımtatarlar kirmey. Çeşit türlü insanlar kirip, özüne kerek olğan şeylerni satıp ala. Mında da til ögretken vaqıtta, tilni ögretmek içün çeşit dereceli kitaplar olmaq kerek. İşte, bu yañı metodikağa esaslanıp dereceli, böyle çeşit dereceli kitaplarnı çıqarmaq kerek. İnsan qoluna alıp, istese, bir ay içinde qırımtatar tiliniñ esaslarını ögrensin. Ya da belki oña esas bir eki kelime kerek, nutuq etiketin ögrensin. Belki ziyade ögrenmege istese, biraz grammatikasını bilsin. Yani bir kommunikativ şekilde derslikler çıqarmaq kerek. Şimdi, yazıq ki, bizde böyle kommunikativ derslikler yoq. Şimdi men sır açmaycam, amma bu yönelişte biz çalışmağa başladıq. Başladıq, böyle müellifler gruppalarını tizecekmiz ve, inşalla, bir-eki iş başlacaqmız. Ve bu iş tek kitaplarnen bağlı olmaycaq. İnşalla, böyle telefonlarğa uyğun olğan bir ilâveler, bir şeyler olacaq. Biz onı tüşünemiz. Ne içün? Çünki, meselâ, ingliz tilinden alasıñ, Bir-eki test şekilinde 600 söz ögrenesiñ. Qırımtatar tilinden de böyle olsa, yahşı olur edi ki, tüşünemiz. Amma ingliz tili teren ögrenilgen til, qırımtatar tili, onıñ metodikası, usulşınaslığı teren ögrenilmedi. Mında çeşit türlü tedqiqiy işler yapmaq kerek. Ve men tüşünem ki, biz ocalarnen toplaşıp, birlikke böyle adımlarnı baqıp çıqarmız ve bir bir plan böyle tizermiz. Çünki aslında tilimizni sevmeyler demek mümkün degil. Qorqalar. Ögrenmemiz dep, ögrenip olamamız dep. Çünki kerçekten şu qırımtatar tili yabancı tili olaraq, ecnebiy tili olaraq ve onı oqutuv metodikası iç bir vaqıt köz ögüne alınmadı. Amma biz baqamız qırımtatar, yani qırımtatar cemiyeti tırışa. Bazı yerlerde. No, bazı yerlerde, yazıq ki, qartanalar da rus tilinde laqırdı ete, analar, babalar ve, yazıq ki, bazı gençler, olar özüni bir zemaneviy, modern bir köstermek isteyler ki, amma maña köre, öz tilini, öz özlügini, böyle menligini unutqan kişiler, olar bir vaqıt zemaneviy olmazlar. Lemara oca, mına yavaş-yavaş endi programmamız da soñuna kele. Soñki sual olaraq men kene de şura aqqında soramağa ister edim ki, mına şura azaları cemaatçılıq ile nasıl etip bağ tizecek? Olacaq bir de bir internet saifeleri ya da telefon bağları ya da başqa bir şekiller nasıl etip? Birinci, yani biz onı endi laqırdı etken edik. Şimdi qayda olacaqdan adres belli degil, amma bizim bu Bir qabulhanemiz olacaq. Yani Bu bir, ofis, e? E, bir ofis olmaq kerek. Bu bir. Ekinci, Savminniñ saytında ayrı saife olmaq kerek. Yani biz bunı laqırdı ettik. Ve bu saifede er kes öz fikrini, yani yazılı şekilde Bizge yibermege imkânı olur er kesin. Ondan ğayrı biz çeşit türlü sotsial saytlarda barmız. Ve, yani, bağ tutmağa istegen kişi er vaqıt bizlernen bağlanır. Ve kelecekte biz tüşünemiz ki, qırımtatarlar yaşağan yerlerde er vaqıt bir lider bardır. Ve bu liderler, elbette, meselelerini toplap, bizge muracaat etecekler ve biz beraberlikte meselelerini çezecekmiz. Çünki şimdi biz böyle alğa keldik ki, meselâ, keçken saylavlarğa Qırımtatarlardan vekiller olmadı desek, doğru olur, yañlış olmaz. Ve şimdi biz baqamız, qırımtatarlar yaşağan yerlerde yol meselesi bar, amma şu yol meselesinen oğraşacaq kişi yoq. Añlaşıldı. İşte, böyle biz çalışamız, biz açıqmız. Kim istese, meselâ, maña er kün telefon açalar, Feysbukta yazalar, işke keleler, insanlar istiy bir şey olsun dep. Amma men er vaqıt aytam ki, kerçekten siziñ istegiñiz olsa, kerçekten siz onıñ, yani bir belli bir noqtai nazarına keldiñiz, bu meseleni nasıl çezmege bilseñiz, keliñiz, biz er vaqıt azırmız, açıqmız biz. Lemara oca, çoq sağ oluñız, böyle açıq subetiñiz içün, meraqlı malümatıñız içün çoq sağ oluñız. Sizni studiyamızda körmege daima memnünmiz. Sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, böyleliknen Açıqlav programması soñuna keldi. Aqşamlarıñız raat keçsin, kelecek efirlerge qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.